بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Сийлахьчу АллахӀ Дала билгалдина вайна, вай тахана чӀагӀо еш хилахь, и чӀагӀо а Делан дуьхьа хила езаш хилар. И чӀагӀо а Делан дуьхьа хила езаш ю вай. Тахана, масалан, цхьана саго шена Ӏибадат, шена Дала тӀедиллина доцуш долу Ӏибадат тӀедожадо-кх ша шена. Я АллахӀ, ахь суна яр лохьа, ас яр дийр ду хьуна аьлла. Иза цунах назр олу цунах Ӏарбу маттахь. И назра а, ша и яр а Ӏелимнаха дика ца дийцина, и назр яр дика ца дийцина. Амма и назр йинчул тӀаьхьа иза кхочуш езаш ю. И чӀагӀо ахь йинчул тӀаьхьа кхочуш езаш ю. Дала Къуръан чохь а хастабина и чӀагӀо кхочушъеш болу бусулба нах, «يوفون بالنذر» аьлла. Цара шаьш йина йолу чӀагӀонаш кхочушйо хьуна аьлла. И Дала а билгалдина иза Ӏибадат хилар, и ша назр яр ду, и Ӏибадат хилар. «وما أنفقتم من نفقة أو نذرتم من نذر فإن الله يعلمه», боху Дала. Аша луш хила долу сагӀа а, аша еш хила йолу чӀагӀонаш а Делан дуьхьа, уьш бакъволу АллахӀана гуш ю шуна боху. Дала бекхам бийр болуш бу шуна цу хӀуманах бохург ду иза. Ткъа цунаха Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьахдина, и назр яр дуй, иза, цхьаммо назр йинехь аьлла Бухари чохь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «من نذر أن يطيع الله فليطعه». Шаьш цхьаммо чӀагӀо йинехь АллахӀан муьтӀахь хир ву ша аьлла, АллахӀан муьтӀахь хилар тӀехь цхьаммо чӀагӀо йинехь, и чӀагӀо кхочушйойла аша аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Амма иза Ӏесавалар тӀехь елехь, иза Ӏадитлаш аьлла. Иза Ӏесавалар тӀехь елахь кхочуш йиш йолуш яц иза. И цунах вайна хаьа, тахана ша-шена тӀе дуй бина, чӀагӀо бина, чӀагӀо йина цхьаммо цхьа Ӏибадат тӀедожадахь, иза кхочушдан дезаш ду. Иза кхочуш цо деш дацахь, я цуьнга далуш дацахь, цо каффарат дан дезаш ду цунах. Иза а цо сагӀа даккха дезаш ду. Вай ма хаари, 10 саг вузина, 10 сагана тӀе хӀума йоьхна а, я кхо марха кхаьбна а шега иза ца далахь. ТӀаккха цундела вайна билгал ду, и Дала а, Дала хьайна тӀедиллина доцуш долу Ӏибадат а тӀедиркар дика ца хилар гойту Ӏелимнаха оха хьадисашна тӀе а товжий. Амма и ахь тӀедожийнехь, хьайна тӀелаьцнехь, иза а кхочушдан дезаш хилар. Амма тахана и чӀагӀо юй, и чӀагӀо Делан дуьхьа хила езаш ю. Кхечун дуьхьа ян йиш йолуш яц и чӀагӀо. Я кхечу саган, я кашан, я бозбуунчалла деш волу саган. Кхечу саганна чӀагӀо йина Ӏибадат дан йиш йолуш дац. Масалан, аса тӀедожадо аьлла, масалан, оха кашан сагӀа дала, я оха кашан дуьхьа урс хьакха аьлла, иштта, масалан, шена Ӏибадат тӀедожадан йиш йолуш доций вайна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина. Ткъа цунаха вайна хаа деза, ахьа тӀе, иза, масалан, Ӏибадат дуй, Ӏибадат а АллахӀ цхьаъ вар ду, тӀаккха и АллахӀ цхьаъ вар иза, хьо, масалан, хьуна тӀе цхьа шеко йожош меттехь дан йиш йолуш а дац иза. Тахана, масалан, Делан Элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, Дала Къуръан чохь хьахдина: «لا تقم فيه أبدا», аьлла. Да, мунафикъаш дина хила долу маьждига, цу чу гӀотта а гӀоттий, ламаз ма делахь аьлла, Делан Элчан амар деана АллахӀ Дала, Къуръан чохь вахьйи доссийна иза. Цу чу гӀоттий, цу чохь ламаз ма делахь аьлла. И цундела, и, масалан, АллахӀан вай Ӏибадат деш делахь а, и Делан мостагӀалла, я, масалан, я цхьа Делаца накъосталуш меттехь, и Ӏибадат дан йиш йолуш дац, и Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, магадина ца хилла, оцу маьждиг долуш а, оцу маьждиг чохь ламаз дан магадина ца хилла. ХӀунда аьлча Делан мостагӀий цу чохь болу дела, я Делан динан дуьхьал болх беш цу чохь долу дела, цу чу ламаз дан гӀотта магадина ца хилла Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цунах Сабит ибн Даххак тӀевеанчу хенахь Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цо цуьнга хаьттинера: «Я РасулаллахӀ, цхьаммо назр йинера, Баванат бохуш йолу меттехь ша урс хьокхур ду аьлла. Баванат бохуш йолу меттехь ша урс хьокхур ду эмкална аьлла, чӀагӀо йина хилла цо ша керста волчу хенахь аьлла». ТӀаккха فسأل النبي صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира: «هل كان فيها وثن من أوثان الجاهلية يعبد؟» аьлла. И оцу меттехь цо юьйцуш йолу Баванат бохуш йолу меттехь, жӀар дуй цхьа а наха Ӏибадат деш, жӀар дуй цигахь аьлла. ТӀаккха дац элира цара. ТӀаккха цо элира, наха Ӏийд деш меттиг ю иза аьлла. Керста наха Ӏийд деш меттиг ю иза аьлла. Ӏийд бохург ду шайн праздник деш, гӀовшах кхеталаш, шайн гуламаш беш меттиг ю иза керста наха аьлла. Хьо царах тарвала йиш йолуш. Яц элира цара. ТӀаккха Делан Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна Дала Ӏайха йина хилла йолу чӀагӀо кхочушъе элира цуьнга. «أوف بنذرك», элира. «أوف بنذرك», хьайн чӀагӀо кхочушъе, «فإنه لا وفاء لنذر في معصية الله», боху Делан Элчано. Бакъволу а чӀагӀо йинехь а иза кхочушъеш яц шуна АллахӀана Ӏесавалар тӀехь. «ولا فيما لا يملك ابن آدم». ТӀаккха хьайга керахь доцуш, хьайн долахь доцуш долу хӀуманна тӀехь чӀагӀо йинехь а иза а кхочушъеш яц шуна, боху Делан Элчано. Абу Дауд чохь деана долу хьадис чохь. Иза а, то есть хьайн керахь йоцуш ахь хӀуманна, масалан, хьайнехке уьстагӀан урс хьокхур бу ас аьлла, масалан, суна Дала кӀант лохь аьлла, чӀагӀо йо-кх ахь. Иза а кхочушъеш яц боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера каффарат дала дезар ду цо. Цунах вайна билгалдолург хӀун ду? Тахана АллахӀна Ӏеса волуш йолу меттиг шуй, цу чохь Ӏибадат дан мегаш ца хилар Делан Элчано гойтина, Ӏалайхиссалату вассалам. Иза Ӏелимнаха хьахдо, цигахь жӀар далехь, масалан, оцу меттиг чохь жӀар далехь, я нах цхьа Ӏибадат деш меттигаш уьш елехь цхьа кхечу хӀуманна, я, масалан, АллахӀна Ӏеса буьйлуш уьш меттиг елехь, масалан, зина деш меттигаш, я къаьркъанаш муьйлуш меттигаш, я АллахӀца билггал цхьа къинош летош йолу меттигаш уьш елехьа, цу чохь Ӏибадат дан мегар дац аьлла Ӏелимнаха билгалдина, хӀунда аьлча АллахӀна Ӏеса волчу меттехь Ӏибадат деш дац. ХӀунда аьлча царах тар ца вала. Хьо ваха а вахана, жӀаршна Ӏибадат дечу метте хьо дӀа а гӀуттина, хьо ламаз деш лаьтташ хилча, ца хуучун моьттур ду, хьо цунна Ӏибадат деш ву. Цундела бусулба сага шена тӀе шеко ца яйта, шен Ӏибадатта ширкаца эца далийта а, цу меттигашкахь генавала везаш ву бусулба саг. Цундела вайна тӀехь дерг хӀун ду? Вай чӀагӀо йинехь, чӀагӀо кхочушъян езаш ю вай, и чӀагӀо Делан дуьхьа бен хила йиш йолуш яц вай, кхечу хӀуманна иза яхьа, АллахӀца накъосталла хуьлуш ду иза. ТӀаккха и чӀагӀо кхочушъеш ца хуьлахьа, цуьнга кхочушъялуш цуьнга ца хуьлахьа, иза каффарат дала дезаш ву, цо 10 саг вузина, я 10 сагана тӀе хӀума йоьгӀна а, я кхо марха кхаьбна а, валхьамдулиллахӀи раббил Ӏаламин.